Ma'am dade ni lulabas siyang kane luluandong italaod. Nangag ko ngamin dade nga nagpatayab dati kalapate idi kasarda. Malas samet dade iti agpatayab ti kalapati no kasar. Pati isi kayo matlang dadi ayaw. Nagpatayab kayo matlang ti kalapate idi kasaryo ni mami ah. Dede. Ay, anak ka. Amam ngay, nalabasak manan agijichismo sa tatay di tanay kantina. Nalabasan man nagigikis mo sa dijayay. Kal, baka dadya man ni Mami Maun. Awan mo't dade. Ngayat agaraw no kasjay. Kay ang paya kumano nalabasan nagijay chismo sa ditan. Kay nga kumangay mo ti barbaruma kadagi chismo sa may dita sangwanan ti kantina may. Amam dade ni lulabas siyang kane luluandong italaod. Anak ka. Alang nga dik amaw dagijay nga tattaaw dito'y ayan tayaw. Nangag ko ngamin dade nga nagpatayab dati kalapate idi kasarda. Agpaiso ba dade? Anak ka. Nagpatayab da nga talaga iti kalapate. Dalo labasyang mo kinilulum nga andong idi kasarda. Nakita ka nakaw ubingak pa'y iday. Nagpipintas nga kalapati anak ding patayab da. Nagpupuraw. Nagdadakkel nga kalapati anak kaw ting patayab di lulabasyang mau kinilulum andong idi nagkasarda anak kaw. Agpaiso daday? Agpay-paiso anak kaw. Malas samet daday ti agpatayab ti kalapati no kasar. Agpay may tamalas mo't anak kumay patayab di kalapati ti kasar mait Kun daday tanangag ko kadagijay chismusa ita sangwanan ti kantina daday. Nya tampayan nyaman tinanggagmaon kadagijay chismusan dito sangwanan ti kantinan. Nangag ko daday nga isistoryaan da nga dagijay kadumatan kaldero, langgana, latrato, parparyog, tingtinggan, aklo, kutkutsara, tito may tayag, iji unag ti balaydan daday. Malas nga talaga, te agpatayab, ti kalapate, no kasar daday. Pati isi kayo matlang dadi ayaw, no? Nagpatayab kayo matlang ti kalapate, di kasaryo ni mami ah. Ampay mait, saan mo na ibagamit anak ko mait Dunggam daday, agtay-tayab man ti pinggan kan basbasot di taunugan. Nawal lagi tingtinggan sin basbason. Yung lang ko lang dari ko yan.